lupa like, comment, and subscribe. Hai semuanya, welcome to my channel Virus Arum. Vlog ini seputar anak-anak ya. Jadi aku mau sharing tentang anakku yang lagi latihan push bike di Denpasar, tepatnya di Mall Living World Bali ya. Jadi buat kalian yang tinggal di Denpasar atau di Bali yang anaknya suka banget bermain sepeda atau push bike, jadi kalian bisa ikut latihan bareng di sini. Jangan lupa nonton videonya sampai selesai ya. Makasih ya semuanya yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Ditunggu vlog berikutnya ya. Thank you.